Pueden seguir el rezo pinchando el enlace publicado por la hermandad en su página de Facebook. El ejercicio de los siete Ave Marías que componen el dulce nombre y glorioso título de pastora de María Santísima es un tipo de rezo en el cual se medita sobre cada una de las letras que conforman el dulcísimo título de pastora, por el cual vemos a la Santísima Virgen rodeada de su rebaño, a imitación de su Hijo, el Buen Pastor. Cada una de las letras vienen precedidas de una estrofa de las coplas de la Divina Pastora, compuesta por el venerable Padre Fray Isidoro de Sevilla, del siglo XVIII, que comienza con las que meditamos en cada ocasión. Luego de esto, tiene lugar el rezo de la Ave María y una pequeña oración meditada del venerable Padre Fray Isidoro de Sevilla. De esta manera, de la mano de los jóvenes de la hermandad y en el día en el que se conmemora el 17º aniversario de la coronación canónica de la Santísima Virgen, se recupera esta antigua oración procedente de los inicios de la devoción pastoreña. El acto será dirigido por los miembros que lo conforman, los cuales, al ir accediendo al presbiterio, realizarán una ofrenda de velas y flores a la Divina Pastora. Deseamos que esta piadosa celebración en torno a la Santísima Virgen María, Pastora nuestra, con la que se pondrá fin a esta jornada de veneración, sirva para implorar su siempre maternal protección ante la situación de crisis sanitaria que atraviesa la humanidad. Nos ponemos en pie. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador, Padre y Redentor mío, por ser vos quien soy, bondad infinita, y porque os amo sobre todas las cosas, me pesa de todo corazón de haberos ofendido. También me pesa porque podéis castigarme con las penas del infierno. Ayudado de vuestra divina gracia, propongo firmemente nunca más pecar, cumplir la penitencia que me fuere impuesta. Amén. Por la P, primera de las letras que componen el dulce nombre y glorioso título de Pastora de María Santísima. Pastora María, llena de la gracia, salva a tus ovejas que a tu amparo claman. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh dulcísima emperatriz de los serafines, que como pastora del mismo Dios hecho hombre, lo apacientas entre tus castos y virginales pechos, subiendo tu dignidad a tanta altura, que aquel Señor a quien los cielos de los cielos no puede contener, tú lo apacientas con tu candidísimo néctar. Ruégote, pastora divina, por esa dignidad tan grande, que ampares y favorezcas en las horas de mi muerte, y me alcances el remedio de la necesidad en que me hallo, de tu dulcísimo Cordero Jesús, el cual, con el Padre y el Espíritu Santo, vive y reina Dios por los siglos de los siglos. Amén. Para el nombre
Por la A, según la letra que compone el dulce nombre y glorioso título de la pastora de María Santísima. Alabada sea la Trinidad Santa, porque mi pastora la llenó de gracia. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de la muerte. Oración. Oh Reina Suprema de los querubines y amantísima pastora de los ángeles, a quien estos espíritus celestiales, como graciosísimos corderitos, celebran festivamente, ruégote, oh angelical pastora, por el amor que serviste de medio para reparar su reina. Que me ampares en la hora de mi muerte y en que la necesidad que te invoco me alcance la de tu santísimo Hijo el remedio de ella, el cual con el Padre y el Espíritu Santo vive y reina Dios por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Por la S, tercera de las letras que componen el dulce nombre y glorioso título de pastora de María Santísima. Si pues tu devoto tanto de ti alcanza, el bien que te pido, mi perseverancia. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Oh, amantísima princesa de los tronos celestiales, dulcísima pastora de los bienaventurados, que gustosos apacientan con tu hermosa vista y están pendientes de lo que ordena tu santísima voluntad. Ruégote, amada pastora mía, por aquella inefable caridad con que amas a los bienaventurados, como cordero de tu santísimo Hijo, el remedio de ella, el cual con el Padre y el Espíritu Santo vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Por la T, cuarta de las letras que componen el dulce nombre y glorioso título de pastora de María Santísima. Toda hermosa eres, mi pastora amada, toda hermosa eres, sin la menor mancha. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración. Oh poderosísima Señora de las dominaciones del cielo y dulcísima pastora de los justos de la tierra, cuyo excesivo amor se enciende en tu amantísimo corazón para apacentarlos con el mayor esmero y cuidado, como ovejas queridas de tu rebaño. Ruégate, Señora,
Por ese amor tan grande que tienes a los justos, me ampares a mí para que sea del número de ellos y me favorezcas principalmente a la hora de la muerte, alcanzándome ahora de tu Santísimo Hijo el remedio de mis necesidades, el cual con el Padre y el Espíritu Santo vive y reina Dios por los siglos de los siglos. Amén. Por la O, quinta de las letras que componen el dulce nombre y glorioso título de Pastora María Santísima. Oculto el demonio me espera y aguarda, y al cual lobo astuto me pone acechanzas. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración. Oh virtuosísima reina de las virtudes celestiales y amorosa vigilante pastora de los pecadores, cuya caridad es tan encendida que para que no nos parezcan en las sangrientas garras del león de los abismos, los pones sobre los hombros de tu misericordia, a imitación del buen pastor, tu Hijo Jesús, y en los brazos de tu poderosa intercesión lo llevas al aparisco de la gracia. Ruégote, pastora querida de nuestras almas, por esta ardiente y abrasada caridad, que me alcances en el remedio de tu divino Hijo, el cual, con el Padre y Espíritu Santo, vive y reina Dios por los siglos de los siglos. Amén. Por la R, la sexta letra de las que componen el dulce nombre y glorioso de título de María Santísima. Refugio y amparo de todas las almas, como simple oveja te llamo con ansia. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, oh soberana señora de los arcángeles y vigilantísima pastora de los enemigos, por cuya salvación te interesa sin perdonar medio ni ocasión alguna para traerlos al aprisco de la iglesia y ruegas continuamente por la salvación, aún de los más protervos y obstinados. Ruégote, querida pastora mía,
por esta infable caridad, que me alcance las gracias necesarias para mi salvación y me ampares y favorezca en la hora de mi muerte. Y también socorras mi necesidad, pidiéndoselo a tu divino Hijo, el cual, con el Padre y el Espíritu Santo, vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Por la A, séptima y última de las letras que componen el dulce nombre y glorioso título de Pastora de María Santísima. A ti te encomiendo mi cuerpo y mi alma, como simple oveja te llamo con ansia. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, oh hermosísima reina de los ángeles y diligentísima pastora de los seres irracionales e insensibles del universo, de cuya conservación y bienestar cuidas atentamente, para que los hombres consigan las conveniencias necesarias de esta vida, y Dios sea eternamente alabado y glorificado por todas las criaturas. Ruégote, pastora amantísima, por el grande amor con que atiendes y socorres todas nuestras necesidades, que me ampares y favorezcas en la hora de mi muerte y me alcance de tu Santísimo Hijo la gracia para bien de mi alma y para gloria suya, a fin que pueda alabarlo con el Padre y el Espíritu Santo por eternidad de eternidades en la gloria. Amén. Nos ponemos en pie. Bendito sea eternamente el Eterno Padre, porque crió a María Santísima para hija suya y porque le dio tanto poder. Amén. Bendito sea eternamente el Eterno Hijo, porque crió a María Santísima para madre suya y porque le dio tanta sabiduría. Amén. Bendito sea eternamente el Espíritu Santo, porque crió a María Santísima para esposa suya y porque le dio tanto amor. Amén. Bendita sea eternamente la Santísima Trinidad, porque crió a María Santísima para que fuese templo y habitación suya y porque nos la dio adornada de tanto poder, sabiduría y amor. Amén.
Bendigante Señor, trino y uno, eternamente todas las criaturas, y te den honra, magnificencia y alabanza por todas las gracias, prerrogativas y privilegios que concediste a María Santísima, nuestra pastora. Amén. Soberana Reina de los Ángeles, María Santísima, yo, el mayor de los pecadores, postrado a vuestros pies sacratísimos, os ofrezco las siete Ave Marías que he rezado en honor y reverencia de las siete letras de que se compone vuestro dulcísimo nombre, el que prometo fijar en mi corazón con más devoción y frecuencia que hasta aquí. Os pido y suplico me perdonéis la negligencia y poca intención con que hasta ahora lo he ejecutado, y en adelante lo invoco para que así logre las indulgencias que están concedidas por los sumos pontífices y demás prelados, a los que de este modo lo practicaren. Enriqueciendo mi alma con este precioso tesoro, me dispongo a tener feliz muerte, la cual mediante vuestra poderosa intercesión y asistencia a ella, consiga la gloria eterna. Amén. Concluimos con la salve dedicada por Fray Isidoro de Sevilla a la Santísima Virgen. Salve, pastora querida, cuya caridad te mueve, dejando 99 buscar la oveja perdida. Salve, fuente de la vida, bellísima aurora, porque en la última hora de su vida el sumo rey de toda la humana se constituyó pastora. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Con el rezo de la salve pastoreña daremos concluido esta jornada del 1 de noviembre, solemnidad de todos los santos, en la que hemos conmemorado el 17º aniversario de la coronación canónica de la Divina Pastora de las Almas, con la veneración a nuestra excelsa y amantísima titular. Es nuestro deseo que esta piadosa jornada de celebración en torno a la Santísima Virgen, Pastora nuestra, haya servido para implorar su siempre maternal protección ante la situación de crisis sanitaria que atraviesa la humanidad. Amén.